Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Ақыҭа рахь шәыҟазма? Ааи, арасаӡыхь ҳандуи ҳабдуи рҟны ҳаҟан. Кәаӷьына уа даанхама? Мап, иааҳгаз абгыӡра наганы дааиуеит. Абар иаргьы. Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Уааԥсама? Ааи. Абгыӡра зҭаз амакәан маҷк ихьанҭан. Еилкаауп. Шәыԥсы шәшьала, сара аанбан ӡышә сырҵоит. Амшә аԥсыӡкра аӡы иҭалеит, амшәҳәыс абгыӡра афара ицеит, ӡҭачык даӷь дук алаԥалеит, ӡыцәак уи иакырц инеит. Дыргаӡом џьаргьы ӡаӷьала, дыҟаӡаз аҩны ихала, ишьапы аӡаӷь ҳирбаӡом, хәшәык ахьаҳшьыргьы иуӡом. Ӡаӡеи ӡықәреи шарԥазӡа, аӡахьы ицеит шьыжьӡа. Ӡари, ӡари, ӡари кәакәа, дыӡсоит ӡыкәыр дмааԥсаӡакәа. Аӡмыжь агәҭала рӡаса, узыԥшуазеи, ӡаӡо, ӡса? Сызлацозеи, сзыццаӡомеи, исҵаанӡа сыгәра ргомеи? Кына, Кәаӷьына, шәаргьы анбан ӡы злоу ажәақәа шәызҳәару? Ааи. Аӡыс. Аӡиас. Ахьурӡы. Аа, ахьурӡы аныбҳәа, абысҭа уны иқәдыргылахьазар ҟалап. Ус анакәха, шәнапқәа ӡәӡәаны акрыфара шәца. Ааи, акрыфара! Ааи, акрыфара! Акыс, анбан ҿыцгьы ҳҵахьеит. Иахьа ҳара иаҳҵеит анбан ӡы. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз! Анбан ӡы. Ашәа ӡиуауа.